Pini pini ama di fumentang ara che kupuson. Jaffralangso Culture Complex along Office of the Superintendent of the Agriculture di Fukarbi Anglong Atum Ahin Pen Cipatir Piponsi Modern Technology on the area systematic food plantation and the scientific clearing Ajay Mek Kepadopon. Delhi pen kewan sikhor aron re pen ajok porpothar police checking agiat along Kachingnang pon. Non biotang kami pini ni paing koran arke matiango ciklo Jaffralangso Culture Complex along Office of the Superintendent of the Agriculture di Fukarbi Anglong Atum Ahin pen Cipatir Piponsi Modern Technology on the area systematic food plantation and the scientific clearing Ajay Mek Kepadopon. Bangso amai attention office rakhi Tisupi Sericulture Demonstrator Rabindra Hanse Longri Ingti Vishnu Das Patul Acharya Sapna Ingti Pi Atum Chetongsi Mai Along RDP Dun Lapen 185 Susi Ingki Kapang Reng Atum Abhan Ingki Aso Kibi Adim Abhan Tre Ronpon Pen Pinila Bangso Awareness Program on Modern Technology Eri Systematic Food Plantation and Scientific Clearing Technology Amai Misen Niat Pen Pajut Pon. Department pen awareness program kibi hiri pangreng inki pangreng aputha dak mainly ili arlington ke inki pangreng ke hakku pen ta pangreng bom sita mane laso mane modern technology pen ka pangreng asai ke latum non uwi kimi tum elang kasi laso aputhak nilitum dak akimi koson ma akimi technology koson ma use nai laso puthak se nilitum dak awareness program kibi dak penangan ini kecetong dun ini nilitum protokol hisab ke nilitum bang thongke beji sitame ini ngarong lo je dak bang haru ini sose kecetong mane laso Pini matiang ni phaing kora sirkep at dap porphai phora chitte malam kaike ason kelangchari padopon wer ajok pini Delhi pen kewan aron re asikhor porpothar police checking along rekom sakhi atum pen nep ingnang ponlo lason si aron re asikhor kewan laki Delhi pen siwan la pen dimapur anasi ke ponji pachini ahok asikhor ki hithi kulat along talong pon bon sita pini Delhi pen kewan asikhor along ke pressure cooker pusi paklang ponlo bon sita lang pon si sikhor penaglo lason si kachingnang cek abang furas ali ningkan korapli apo amen laki sarafat ali arong laki ujari han sapur Uttar Pradesh pusi pangthek pon lapen inut kachingnang dun cek amen laki Wansin Hafiz ningkan pangkerapli apo amen laki Abdul Hafiz pusi pangthek pon long lapen kachingnang cek agar yanong bar laki UP 1 OHT8 952 lapen sikhor akartum kaduk kabe pen 120 piket long pon lo pusi pangthek pon long lo lasi isi mangme me lake Delhi pen kewan ana sikhor alang litum ko sonsil chiking ke an pen angka papar pen Dimapur leji dok kachingnang ke isi manghume me pusi terok tok atum pen nang than pachini Public TV Karbi Anglong.
non bir tang ton penar chupon ekseneng tumi pini malom di fu rong sopi araje ku puson nang li chini ma di fu rong sopi araje ban pen akimi araje kelar asai KAAC ACM Dr. Tuliram rong hang pen for isip si claim lo bonta tumi pini ang bong di fu main market araje ku puson long si nang li bang thek theli putte lom so apor nang li kedam long ajo alom chiki motha konat ku puson si kacheplang ma Arboretum Pen Recreation Park athengo along kedam tang penang ani pen laso alang tuwar pi along kang bakri alam the isi hini a news channel atum paklang etlo wanta arpu kedu atum non anta kasalok ji angring ave hala pu town committee pen kikim tan main market along a building ang song non head pen pi hor ki air abong disposal cups la pen plastic hai huita oi aboi si dolang Komatsi lahai kilang nangji nangli chinima. Organizations lapen authority atum apong swats abhijans cleanliness drive lapen awareness asai kideng pen. Kupi ko an aledo nangli munthima. Pinang hadim ke footpath along si kalamal bithip amat. Pedestrians atum motor kedam akrong si kahela thu. Napuson tado. Lahai alam rat atum pasilur piglo bonta arpu kedu atum thangta arki jibi bedet ke menghu nang kok. Luk. Udah rat pasilur arjulok.